Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, fó pose ba Daniel Marçal, sai Komisáriu Nasionál ba Kombate HIV/SIDA. Serimónia pose ba Komisáriu Nasionál Kombate HIV/SIDA ne'e hala'o iha salaun reuniaun Palásiu Governu, kinta-feira, loron 21 fulan Setembru tinan ne'e. Hafoin simu pose, Komisáriu Nasionál Kombate HIV/SIDA Daniel Marçal hateten, prioridade ba oin mak fokus ba prevensaun ho ida-idak nia estratéjia ne'ebé mai ho simplesmente atu ema bele komprende ho ninia objetivu. Tanba ne'e nia husu tenke koopera ho instituisaun relevante hotu, povu tomak presiza envolvimentu nasionál no média sira-nia kontribuisaun. Problema sériu, maibé la'ós problema foun. Ya, lideransa governu foun, lideransa. Ya. Prioridade mak ne'e, ita tenke fokus liu ba prevensaun. Kria estratéjia ne'ebé mais simples para ema komprende, i ho nia objetivu atu prevensaun. Tanba ne'e mak tenke koopera ho instituisaun relevante sira hotu-hotu, i povu tomak, tanba ne'e presiza de envolvimentu nasionál, i média sira-nia kontribuisaun ne'e importante. La iha média, la iha informasaun. Tanba ne'e mak importante tebes ha'u konvida média sira-nia kontribuisaun, ita bele halo meius hotu-hotu oinsá atu informasaun ida transmisaun. Segundu mak atu hatún estigma diskriminasaun ne'e. Para ita-nia ema sira ne'ebé moris hela ho HIV/SIDA ne'e, i asesu livre mós hanesan ema sira. Kontinua ne'e mak importante. Prezidente, iha fulan hira liubá mós iha informasaun ida katak pasiente HIV/SIDA kuaze 300 resin, la asesu husi tratamentu. Prezidente ninia. Iya, ne'e bele loos hotu tanba buat ida be, ema kona HIV/SIDA tanba buat ida, ema barak la iha koñesimentu. Tanba ema hanoin dehan buat ida kona HIV/SIDA ne'e, kona mate, kona mate. Terus mate ne'e planu Maromak nian ba ema ida-idak. Ya. HIV la halo ema mate. Tapi mate ne'e destinu Maromak. Oke. Informasaun ne'e ema barak la iha koñesimentu. Segundu, tanba sá mak sira suba, tanba ita-nia maluk sira la iha koñesimentu, hanoin buat ne'e dehan kona ona ne'e dai tarbidu de'it. Tanba ne'e sira halo fali diskriminasaun ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka orang timur sira. Entretantu, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino dehan, instituisaun ida atu la'o presiza esforsu no ekipa, fó konfiansa ba malu no lideransa ohin loron ne'e, la'ós kaer lidera para kaer baze legál maibé atu serví. Primeiru, hanoin, instituisaun ida-ne'e, kuandu la'o, presiza hotu-hotu ninia esforsu. Presiza ekipa. Ida-idak la'o ketak-ketak, labele. Prezidente ema ida ne'ebé ke mai, maibé mai hamutuk para atu sai ekipa ida. Atu fahe servisu ba malu. Atu fó fiar ba malu, konfiansa ba malu, fó servisu ba malu. Lideransa ida ohin loron, la'ós kaer lidera para atu fó orden de'it. La'ós kaer lidera para atu kaer baze legál, lejítimu de'it. Maibé lideransa ida ohin loron ne'e, lideransa ne'ebé ke serví. Serví fila fali ba ninia diretór, ba ninia funsionáriu, rona sira, ko'alia ho sira, haree sira-nia servisu, saida mak sei kurang, saida mak sei falta. Ne'ebé la'ós husi dook fó orden de'it. Ne'e tenke rona sira. Rona mós sira-nia krítika, rona mós sira-nia hanoin. I funsionáriu tenke à vontade para fó hanoin. Labele hanoin, orsida fó hanoin ne'e di'ak, mas keta hirus ka, ou keta hasai tiha ha'u. Lae. Tanba ita tenke hotu-hotu fó hanoin, kakutak barak liu di'ak liu duké kakutak ida de'it. Entaun, tenke loke dalan para iha krítika, iha sujestaun, iha hanoin. Para depois bele eleva la liután instituisaun. Reportajen Celestinho Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.